Adi dolungam agampa gomgin ko lukan pokanya kuda ai tat biom langka rongne pojangne rogo bokama nyamne pojangne ekumkum kama rongne pojangne rogo bokama nyamne pojangne ekumkum kama deg lekang idung perok de yumaro tolla pojagla anga perok rogo bodungam tatet kurla ahenganam ila yumaro tolla inade peroga bolamang nudung rogo bomang delok ekum loge mimede nyamede yumaro mare markulla ulogo kurla nomun hilla toneyonem miluem marmen bumun itinade ekum barange du pomang ekum ai du bolamang demnu dunge rongne pojangne rogo bokama nyamne pojangne ekum kama delo milo munsine dumpu bun kasunako irom munsine ile kongkurnako milo munsine dumpu bun kasunako irom munsine ile kongkurnako de idung tanihi airu ayela ayem munhila imulo yeji la imulo no miji minelo turlen nadung dumumamudo no anamanam ila amilutum luatan ma imulo no miji mine turlen mae ayem munhila yemulo tuinam donamam kom dorikodo la imulo no miji minelo dumumamudo turlenye de irom de kom himen petta de kom ayem munhila imulo be kom iyangam bodoru egala bik mine mijilo bikom turlen nae demludung milo munsine dumpu bun kasunako irom munsine ile kongkurnako demtu doingam lubia telok rolo mubone tutok nako korbone letenna mubone tutong nako korbone letenna ami agom nunamem anna abu yan agom nunamem tadang kangama dudu lai holom mila ilem la ngong muname age muname holom mila mubo la ageri kolo agom lu kolo lula imila lula ila ageri mila begena meme yayin ma penham no yira lo rada lo du kadirem padako delok no anam ate ko itung bedu bedalo dem kahitat hima him ngokorbo ye holam mila maboye holam mili kolo bime tanyum tange kom duye tabu taye kom reglado demludung muibone tutog nako korbone letenna delok mitu horenge gomdig ludo et papatu payunge longkin budo mitu horenge gomdig ludo et papatu parenge longkin budo de idung ami mitu horeng miga horang yahayawde agom tat kiru ludung luyadung telok et ang patu pareng aterongom et adigam ina de nome ae modung noglong kinem budu buladu demludung mitu horenge gomdig ludo et papatu payunge longkin budo deke pemoko adi gomgenge idune sah